Alex, so di a, ngak a kot el di uaisei kid e kmal observative el dak. Sel bo er ngii sel Thursday me ak bo er a Bethlehem me ak mong e merekong e di e mesuub. El mo de tmii a chimo er tir er a Sina. Ngar er ngii a buik er Belau el obengkel el oureor. El ta ka cooler. El ta ka iremono er ngii. E ngar er a van. Di mei el park el metengel el mechar aika el Napa el one time. Tia el chimo el cooler el ngikel me ng mechar. E ng mei el load. Me a kuk ua mera el mo el, e le ka Mark Klau. Me ak sei, ka ko medengei er a sel, aika diak el tilkau el tang e merekong e mngai, me ngar er ngii a kelem e a rebek el chad a dechor el diak a ngerang. Ng di kmo metik er a chimo el tekoi el uasei ngkang a mechar, e ngka a co-op, ngkang a ngmai el mo olterau el door to door, me ak uasei, ka hal bo de remeliu tia ungil chais. Alii, ungil kebesengei. Oi, me ungil kebesengei. Minister kau Matias. Oi. Tia di ker a tia ker el uasei. Total uasei ng sebeched el olengeseu er a rechad er a sers. A sers me a mesei ng diak di losisiu el tekoi. Ngera kemiu er ngii? Ak di ngar er a mesei el ng soak el dirrek el ousbech a ngeso el ngosukak el. Oi, oi. Er ngii, me a lechub e kede omko. Oi, oi, a sers me a mesei a di osisiu, di chimo a ngelot er a chimo a diak, me ngera kousbech er ngii. Ng soam a. Sei kid el ngelot, sei kid el ngelot el diasang. Oi. Telkib el kontrare. Oi. A kousbech a ngeso er a mo meruul er ngii. Oi. Ng mo er a minister. Ng soam. Sebeched el olengit a ngeso er kemiu. Okay, kam minister. Ng uaisei el lolekoi er ngii a ngka el rubak el uasei a sel dedu sers, e ng include er a mesei me tia el sers el dosib er ngii. Oi. Sel lokerim el kmo uasei ng sebeched el olengeseu a, me kede olengeseu er a kmo uasei ng kede mo ngomelii, kede sibur, kede soluii, ng kora meringel er ngak a di kmo se oil. A kumdasu me leko er a business plan. Oi, diak se kom a minister, ngeso el kulekoi er ngii a uasei, ngosukak el clean er ngii, e merekong e de develop er ngii. Oh, okay, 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 aki mla nguu, me ika. Oh, diak, ng ungil a ker me ng hopefully ng sebechel el mong e bai mo er sel, ngike el Terebkul, oi, ngar er a Bureau of Agriculture e ng Chesar. Oi. Ngii a right el chad el lebom el cheldecheduch el kmo uasei ng mekera sebechel el ngosubir. Le ikel kuk tonguu a lousbech a ua tractor el kuk diak el sebechel el soiseb er a ngelengelot el basio el ng melt. Oi. Me ng depend er a kmo uasei ng ngera el ngeso a lousbech er ngii ng mo sebeched el ngosubir me ng. Okay. Ungil a bo longedecheduch er a Terebkul e ngii a. Alii, ungil kebesengei. Me a ungil kebesengei, e Tuliko me a minister. O, oi. Ak kora orrenges er ngike el melekoi er a sel delongelel a omekeroul er ngka el delon, oterullel me sel payment er a bank. Oi. Ak kora omdasu me a sekelel sebechel a bank el rullii sel dua sing credit ceiling, e. El ngar er a 300,000. E merekong el long term. Ia loan a long term. Ng sebechel ngar er a 3 years me e ngka el chad el nguu a klou el udoud. Me sebechel el lorutii tia el sers, e lsekum ng kmal kedeb, e a loan a klou, e ng mereched a temel, e ng telkib el meringel er ngka el chad el ng mereched tia el udoud el mo kngem. A payment, a lsekum ng kedeb a. El government el kora kmal kulir el uasei, el nguu a udoud el nguu a ngii. Oi. Diak el uaisei. A bangel, o kmal sulang. Okay. A kumdasu a lolekoi er ngii ngka er chelechang a ngar er ikel loan, a lsekum ng mo kedeb a payment plan er ngii, instead er a sei 25 years, e ngii a sei 12 months, e ng mo diak sebechel el reach er ngii. Oi, me ng, kom sel mo loan e kom omdasu a sei stretch it out, el mo kemanget a payment er ngii el sei 36 months, e ng mo affordable. Er a, ko, ng di kau, a kumdasu ng di kemiu el subii ngka el delemliu el uasei ng produce a telang me ng mo mera el omesuub a se, ng telang a sebechel tia el sers el produce er ngii me a payment er ngak a mo telang, me kom adjust er seikid el payment er kemiu el obengkel a bank el mo ater seikid el affordable rate. A dang. A kumdasu ak answer er ngii el telkib el okedei. Ng di ka me deruul el mo er sel issue e Minister el dulsaod er ngii er a tekoi er a co-op, e. Ngii kid el redil er a Sina, a mechar aika el rokui el iasai el mo mechar aika el ngikel. Me a se, why like that? Sir, I help. Help what? Because if I don't buy, spoil, nobody gonna come and buy. I take it, I go to their house, I sell. E ak find out er a se tia bai ungil idea. Le tirka el chad er a Taiwan Farm a kmal di mei, e merekong e ngii a ua se kid el mo mechar aika el odektak el rokui e merael el mo. Me tia el dolekoi er ngii a se, a kabelment a kirel sebechel, hal kuchais a story er a Taiwan. Ngar er ngii a kekerei el town er a Taiwan el blo lebetik er ngii a se tia sel kmal ungil a chetemel el melalem a onions. Me te tuobed a tekoi el uase, el a kemiu el ngar tia el town, el tia el small town, a di melalem aika kid. Onions. Nothing else but onions. E a kabelment er a Taiwan a oungerachel el omechar aikang e olterau el mo er a outside, which means mainland China, Hong Kong, elsewhere, le tia el Taiwan a di ua climate er a Hawaii. O, ungil a climate er ngii el beluu. Me el a kabelment a omechar aika el mle release e kid el uase buy and sell er a delongelel a buyers. Me el a sel harvest, di harvest el mei el mei er sei kid el collection sel ngar er ngii e melai. E dobodeb, e mo ududir, e merekong e merael, e a kabelment er a Taiwan a odurokl aika el rokui el oeak sei kid el agreement er tir me a mo ngerang klel kombalii el kuk melai, import el mei. Me a kabelment, mo er a kabelment er a mainland China, o te kau try kid er a delongelir, e a rechad er a sers a kmal di mei el mei el mei, e merael, e nguu a check er tir e merael, e ngii a mla mo terau. Me a kulekoi er ngii el tekoi a mera se, tia el ministry er kau a sebechel el rullii a osisiu el tekoi. Diak, ng uaisei el ki melasem el mo meruul er tia kid. So, me a replace er ngii kid el di er a Sina. Er a chad er a Belau. Oi. Le tia kid a ki mo mera el kmo uaseng a dongesuir a chimo el chad el kora, le a meringel a chimo el chad el di omuchel e mengedecheduch aika el siobai. Me sei a sebechel ngerechelel a kabelment el sikii a chad el willing, ngar er ngii a buik el kaipo er a eungel a ngklel. Ngar er ngii a business er ngii el uase Road Runner Service. Ngike el blechoel ngar er ngii a kekerei el soam el ngar er a deliver er ngii, ko call er ngii, nguu el mo deliver er ngii. Ua ngike kid el buik a kumes er ngii el kmo uaseng ng locha sebeched el ngosuir, e oureor el obengkel a, let's say, ng tela el restaurant. E a kabelment a facilitate er tia el process, e ng remuul a purchase agreement el obengkel aika el restaurant. E ngii a mo ua ngike el di er a Sina. E se mo, aki mo latk el meruul er ngii a kmo se, a uchul me aki mo meruul er tia el uaseng farmers profile. Me kede mo medengei el kmo se te ua ta er a chad er a sers e ngera oterulir. E le ng ngii kid el buik el mo er tirke el chad er a sers. I see. Me medengei el kmo se ak bo er a ngerang me lengui. Ta el chad a ousers a ngerang, e millalem er oingerang, me ak bo er oingerang e ng sebechek el mechar aikei. Me ng tia kid a ki mo lasem el kora mo meruul er ngii el kmo se ng sebeched el kora ngosuterir a retela el chad er a Belau el mo meruul er sei kid el ureor. Me ng diak el ngii a di er a Sina me a ureor. I see, I see. E a ta er a tekoi el dirrek el kumdasu er ngii se er a kngar er a Olbiil er a Kelulau a ki mlo omdasu er ngii, centralized market. Ka mla mo er a Fiji? O, sel makit er tir el di ngar er a tkul a daob. Me a remeruul a ibuchel a di mei el me klderael el merekong el kerd a ikel bek el ibuchel. Me a ruterau a iasai el ngar er a ked e harvest a kuk ungil er olab el mei me a. Ng centralized market a kumes er ngii a uaisei kid el teletael a ungil er Belau. El one stop for everything. El sebeched el mo a dellemeled me a oteruled el mo er sei kid me a chad el osiik a ngerang a di mei er sei kid e mechar a odimel me a ongulel me a rokui. Ngera uldesuem el kirel a centralized market? Ng ungil a uldasu, ng di kurrenges er ngii me ng mla mo kemanget el taem el dosaod er ngii, e dirkak bo el tekoi. Me ak kora ua ngii el uasei ng locha diak a rengrir a rechad a mo meruul er ngii. Me ngak a kmo se ngka kid el di er a Sina el mo kmo se ngka a mobile el centralized market. Le instead er a basio, e ngka a mera el omechar e merous er ngii er tirke el omechar. Ia, mark up er ngii a dirrek el. Me ke dirrek el mlo mesaod er a tia el uase e-commerce. Kede mla mo er a, el ng diak a chimo el chad er a Belau el kumerang el kmo se ng diak el ngar er a Messenger. Me a chad ngar er a e-commerce e ng dua se ng Ng di kid a belkul de sal kmal di mo cheludel er a chimo el basio. Uaisei. Kede sebeched el di get connected virtually er tia el melidiu, le medengei el kmo se ng techa a ousbech er a ngerang, techa a melalem er a ngerang, me ng di require ngike kid el chad el mo sebechel el mo nguu el bridge er tir. You are right. Ka alii. Alii, ungil kebesengei. E, mera el ungil kebesengei, e. Oi. Ngak a kmal di omdasu el kmo se ka me clear a commercial me a private el sesei. Bo lsebechel ngka el commercial el dilu a sesei, a private a kuk el ludel a ka el mei ka. E desa. Ng, o, ng understand. Diak, ak understand er a lolekoi er ngii, le ng uaisei el kulekoi er ngii el kmo se ng kede mo melasem el kmo se ng, te ua ngar er ngii a ikal uase ng sers er a blai, el di dolalem el di kelel a Aike el garden. Oi. Me ngar er ngii tirke el kmo se ng kede ngar er a commercial. Oi. Me a uchul me ak mlo melekoi el uase aika kired el telkib a approach er kid el olengeseu a telkib el ngodech. Oi. Diak el kirel di osisiu el ng a scale el dosaod er ngii a ngodech me a sei kid el debo er a commercial e kede mdasu er ngii el oba tia el oteru el di derurt. Oi. Me a klungel a ngeso, me a bedengel a ngeso. Me ng ak kmal agree er a sel lolekoi er ngii ngka el caller el uase aika kired el limakl e omes el uase mekera dolengeseu. Le ngeso el mo er a commercial a le ngkei a mo mekeroul er a kelel a beluu. E ngka el private a limited a, me kede uasei, kede olengeseu er a private, ng di kired el dirrek el melisiich er a tirka el omekeroul er a kelel a beluu, el mo mesisiich. WFM, ungil kebesengei. Oi, me a ungil kebesengei, Minister, kau me a Diaz. A kureits er a Minister, melekoi er tia el One Stop Market, me a lechub e ng Center Market. Ng ungil uldasu e Diaz, e ng meringel a remuul aika el building el dechor er a medal a kua bdelul a char, aika el bebil er a beluu. Ngak a mengedecheduch le ngak a chad er a Ngiwal me ak omdasu er tia el limekang er kemam. Ng dechor a blai er ngii el kmal sebechel el blil a market. Ng di ngera uchul me ng diak el sebechel, kid a rechad er a Belau a diak el sebeched er tia el tekoi. Kede mesai. Sebechel el bai soad el di tekmil tia el. Ng kora meringel er kid a bo meng, ng di ak kmal sei kid a kumdasu. Oi. Tia el a kmal ungil. Oi. Okay. Okay. E tilechii. Okay, beikang. Well, ng diak di el kid el olecholt a delekikinged. O, e kede ngar tia el uase ka me de kora exchange a uldasu, e melasem el improve a life er kid, me a lifestyle er kid, o, me kede ngar er a uldasu, e kede me kai tuet a uldasu, me se mdul a se kemam kid a mesaik a chad er a Belau. Ngak a diak chad er a Belau, diak mesaik. O. You speak for yourself. Okay, kado lomon. Sei kid el tekoi er a centralized market a uchul diak bo el tekoi. Including me sei a kim ngar er a Olbiil er a Kelulau, ngak a ta er a se ng diak, ngak a diak kengei er a centralized market. Le kmedengei er kid a chad er a Belau. Isel bkerokl, e solang e ke mesterir el mo kaiberob er a ikel cubicle, e? El kmal di telkib. E obong e te mui er a rechad er a Bangladesh, me a Huiriping, el olab a ngklir er a rechad er a Belau, e a se kede di pay er ngak a 100 dollar, tia kid el cubicle er ngak a kuk. Ng ua happen that way. Le kid tia el omes er chelechang. A rechad er a Bangladesh a ngar er a okoang okeim kult. E aika blil a rechad er a Belau, ng di kede mesaik, ng di, ng diak, ng di te lomechur, me kede ngmai el odubech er tir, me te mei a mani el oldurokl el ua belurir e kid a diak. Me ng ak understand sel uasei, ng sel tekoi el di el uasei kede mesaik. A kumdasu e ng oumesingd a rechad er a Belau a mesaik. Ng ukai. Me a lechub e me te ta er a ngud, ng diak, a kele mo er sel, kobak el mo er sel klebelau me a klechibelau. Oi. Kid a rechad er a Belau a kmal dirk chubechubechad. Me kede blechoel melatk er a rebebil er a rechad. Me ng ngar er ngii a rebebil er a taem e a rechad a sorir el olterau a oterulir e ng di te uase, aki kuk mo oltitech er a rebebil. Me ng ngar er ngii a kmo se, berel a kede olterau e de ngai el mesterir a rechedad. Le ng ngar er ngii a kuk kakerous a osenged er a tekoi. Ngar er ngii a kuk uasei a kede invest a ududed er a money market. E kid a rechad er a Belau a kmo se kede invest a ududed er a rechedad. Me ng kakerous aika kid el osenged er a tekoi. Me a uchul me sel debo er a sel kmal di kmo se commercial, e te kmal di sesei er kid a sebechir el tubed el mo er ngii. Le ng telkib el kora mle ngelakl a uldesuir er se kid el uasei a klechibelau, kede ubechad me ng kede melatk er a rebebil. Me a kumes er ngii el kmo se ng se kid e ng ngar er ngii a kora mo, ng diak dua se ng mekngit, ng di ng kmal mo rullid me kede soro. Me kede soro el compete el obengterir a rechad er a Bangladesh, me a rechad er a Sina. Ngka el chad er a Bangladesh el mei e soal ousiobai el obengker, e kmo se ngka a chebuul el mei me dengesuir. Di like it. Ng diak de blechoel el lotkii a chelebuled, kede kmal lotkii a chelebulel a ta er a chad el first. Le sei a klebelau. Klebelau. Sei a klebelau. E a kumerang el kmo se ng sei a ng ungil el trait er kid a rechad er a Belau. Ng di kede mla mo ousiobai el obengterir a diak el chad er a Belau. E tir a kuk diak se kid el klechubechad er tir. Oi. Me te nguu a ududed e nguu el meleketek er tir, e kid a kede ngar er a klebelau me a klechibelau. Oi. Me kede ubechad el chad e tir a take advantage er sei. Ng uaisei. A kuk kumes er ngii er a ikel bebil er a tekoi el kues el uasei ng ngar sei kid el ngar er ngii a sechelik el kmal klou a otemel e mlo di el obengkel a chad er a Sina, me ak melekoi er ngii el kmo se ng ngar er ngii a babilngem el bla meruul. E kmo se ng diak, ngka a chebuul. A se? Ngka el chebuul, pa. Me ak mo ng ka mluut el omdasu er tir, ak ta chebuul, ngka a chebuul, ngii a chebuul. Ngka a ngilasech a skoki er a Sina el mei er a Belau el moktek er ngii a mle ousiobai. Oi. Ng ta er a uriul e ng ua el kora mlo, ngka el chad er a Sina a mlo me ng tomotem a delmelel buuch e dual me a iasai. Le dirrek el kmo se after 1 year el bla bo lsebechek el harau er kau, ak mo start el harau er kau. Di after a ta el rak e ng mle diak el sebechel el mengchemiis e a delmelel buuch a bla el tektuk. Le ng sei kid. Kede mo medesuii a chelebulel a ta er a rechad er a uchei er a domdasu er kid, le sei a kuk klebelau er kid. Okay. Me ng kede kora melasem er sei kid el uasei kede kuk mla mo obengterir a rebebil er a rechad, kede mekerang e kuk mo ousbech a ikel rules of the game el tir a ousbech. Oi. Diak kede ousbech a rules of the game el kid a kuk ousbech el ngar er a game er tir. I see. Le kede mad er a last. Oh. Diak mo er a taem. Ngak a kmal semeriar el mengedecheduch er kau, le kmal make sense. Aika el tekoi el molekoi. Okay, continental shelf. Sel rois el ngar er a Belau el omak er kid el mo er a Siabal. Se rich, bek el bedengel a minerals a chelsel me te mla subii el uaisei. Ngera uldesuem as a minister el uasei, se ng sebeched el oba el oumakit me a lechub e kede make a agreement el obengkel a Siabal after kid el kirel sei kid el continental shelf? Chelecha kid a mla medengei el kmo se aika el mine a minerals er a daob a kmal klou el temellii. Di ua oil. I see. Di ua oil, di oil a bla bo el telkib el kora subii, kmo se kede mekerang e improve. Di aika kid el mine a minerals a kmal dirk klou el temellii er aika el debed. I see. Me ng dirrek el kora ta er a ikel tekoi el dua se ng diak di dekot e dedu ng diak, me a diak di dekot e dedu choi. Kired el omes er ngii el kmo se ng ngera el debo er ngii. E dirkak sal medengei el kmo se ng ngera ngar sel el continental shelf er a kuk tia el kid el delongeled me a Siabal me ng diak el sal sebechek el kora di kmo se me medoker er ngii. Sebeched el explore a different ideas. Oi. Oi, mo medengei el ng diak di, I agree with you, ng diak di el medal a dula se oi, me a lechub e ng diak. Mo er ngii a omesuub el sel lsekum er chelechang, e te mo explore a tia el chelsel a daob el osiik a bek el bedengel a ngerang, alta ng ngar er ngii a temellii, permanently el temellii a debed me ng diak sebeched el. Oh, I agree with you on that. So, ng uase ng kirel mo er ngii a omesuub a suub. Oh, typically, te uase aika el seabed mining a klou el temellii. Oi. Le ke mo di kora tia el bertakl me a ngar er ngii el. Mad a merand, me a mad a ngar er a rokui. Diak a merand er a ikel kmal dmolech, ng di ngar er ngii a kuk charm me a ngera el ngar er ngii, me ke change er tia el teletelel a bertakl me a berusel a change me a. Ecosystem er kid a sebechel. Klou impact er ngii el mo er a daob. Okay. Semum. Betok el semum a merruu, e te mla ngmai el chemoit er a chelmoll a bkul a keburs. Ng locha sebechem el metik er a mo possible buyers, a lak de sal make a klou el profit e ngii di el mo terau. Me a ungil ker, e a semum a kora mlo end er a ngar er a omerolel el mo merek e ngak a soiseb. Oi. Ng di ngak a uldesuek a kmo se ng kilo me ak mle mereched el soiseb. E ak kulengit er a president me a Olbiil el kmo se me dongchengchii tia el resolution. E bo desiik a buyer e de lmuut el open. Oi. Kora mlo ngar sei kid el dimlak a mlo diak a minister el ngar er ngii el kora sebechel el mle oureor el obengkel a president el advice er ngii er aika kid el uasei. I see. Me ng ua el kora di tilobed a llach me ng tilobed a executive order el open er ngii, e ngii a mle sebechel ngar er ngii a minister sel taem, e ng mlo sebechel kora kmo se ka me domes er ngii el ua tia kid. Ng di mla mo merek el tekoi. A kulebedebek el mo meruul er ngii a kmo se ng bo de lmuut el survey er a semum, bo dodengei el kmo se ng kmal ua ngera klungel semum a mlengai, e ng dirk ngar er ngii enough el semum el sebeched el reopen er a at some point er a next year, year, 2 years from now, a lsekum kede metik er a buyer. Sei a kora approach er ngak el kirel a semum el ng diak el sebeched el obuch er a mla mo merek. I see. Bo de lmuut el survey el mo medengei el kmo se ng, le ng locha diak el sal klou el semum a mlengai. I see. Me ng locha dirk ngar er ngii a klou el semum el medengei, ng di ng kired el mo subii el kmo se ng kmal ua ngera klungel, e sebeched el melai er ngii. E bo desiik a buyer, e de lmuut el mo er a Olbiil, el uasei ng dirk sebeched el lmuut el reopen. Okay. Tia kid a text el mlei, tia question, a question to Minister. How can you help us local farmers and business people with our products, like such as kebui, for example, so that our products comes first before Bangladesh? Please help. Ng ungil ker. Ng di ng ua bek el tekoi el kmo se ng ngar er ngii a tirke el ngar er a wildlife trade, ngar er ngii sel slogan er a WWF el uasei, "When the buying stops, the killing stops." Sel de stop el omechar a mekngit er a mo er aika el stoa er a Bangladesh el omechar a buch, e a oterulir a chad er a Belau a sebeched el mo mecherar. Unfortunately, ng kid a mo mechar aika el buch. Ng diak a ngodech el chad el ngar er a Belau el melamech, ng di kid a rechad er a Belau. Me ngak a, I make an effort el diak bo er a stoa er a Bangladesh. Me ngak. Me a letik el mo stoa. Me a dersta el bo le ng kmal mlo diak a chelduchelel me ak mlong. Ng di ngak I make every effort el diak bo er a stoa er a Bangladesh. Le ng sei kid el kumerang er ngii el kmo se, sel kulemolem el mong, e oteruul a melemolem el ngar er ngii. Me ng di kid a rechad er a Belau el di kid el mo kongei el uasei, me lak bo domechar er sei. E bo domechar er a Save More, kede mo mechar er a Franco, kede mo mechar er a Topside, a lechub e ng di derang matel. Le sel bo domechar er a ikakid, e a oteruul a mo er sei. E a ududem a di ngar er a Belau. Ng uaisei. Me a di er kid el uasei, when the buying stops, e a oteruul a chad er a Belau a mo terau. Sei a kuk kumes er ngii el ng kid a perpetuate er tia el, me kede mong, e di mong. E di mong. Me tirka di melai er ngii el ng ngar er ngii a omechar er ngii. Meringel e soad. Okay.